Ti Masakbayan. Ti napalabas, napingat nga agadal ni Jomar, nga anak da Fausto ken Laura. Iti sabali abangir, sadutmet nga agadal ni Ramon, nga apo ko ti pensyonada ani Victoria. Gapo tawan senior high iti lugar da Jomar, nagpailing nga rod da itoy. Tapno ijaynan nga ituloy iti panagadal na. Kabayatan na, agsangsangit ni Nana Victoria, gapo iti nadamag na. Ita papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Maudi nga anges, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Mayat istilom, John. Agsipod ta sika tinakapanunot iti pagsayatan, ikang ka iti bonus. Agyaman akbus. Oh, saan ka di amay mayat? No mga ala tayo manan iti kadwa tayo. Tapno ad-ado ti maliksab tayo. Sige. Noon ta makita tayo ama ikari ako mapang iti grupo. Nga maganad tayo. Tama nga makala tayo iti ulag. Ariglado, boss. Kilatisan tayo pa yung umuna. Ngam namadlaw tayo nga ulag. Ha? Pagtangada ko na iti barsa nga. Apay ka di ngagsangsangit kayo, Lola. Saan pa'y matkit ni akong pirmado, iho? Aguray tapay iti sumarunong update na. Saan kayo amawatan, Lola? Anya ka diti parikot? Aday mawag asigod agayem da mamam. Ada kanuda ka sana pasamak ka na kuha na iti abroad. Anya? Anya ka no tinapasamak, Lola? Na-aksidente na ka no. Iso masapul nga urayon tati sumarunong nga update. Anya? Kasano daytan, Lola? Kumusta dan? Anda na kano iti ospital. Ngam nakaro kano ti kasasaad na nga agpadpada. Apay nga nga awan ni Ramon. Nakitam ka di? Saan pa'y mat? Ang mga numala daw lang ang sumangpat. Ang mumat na di akadalan ta. Always happy, go lucky. Kaadalam ka di manipod grade 1 kayo? Idi grade 1 na, dakkelan. Ngam gaputan nagulit-ulit, naabutak. Iso ang nagkaadalan kamin. Ay, kasta ka di? Di nagsaksakarmat kan ka di? Kanayon idi ubing kami pa'y. No saan ko apasakaran, layatan na kitidanog. Mabutengak mat iso pakopya aklatan. Kanayon na kamad nga ilibre iti recess? Wen iso akanayon kumat apakopyaan. Kasano noon pagsakaran na ngay? Di nakakaasin tama zero. Bakat, ada ka no dagiti bandido, nagdaw-dawat ka dagiti apet. Ken dagitay agal-ala iti dingwan. Wen, ada pa'y kano kadwada at umboy. Ay, alaan dalatan ti kayat da nga alaan. Naimbag no saan da nga agdangran. Nulakat, tas itatalugod ka kano amang tad. Di da ka ananwan. Angam no natangkan kano ti ulom. Ay, amangan nudang randa ka. Ti ko na siguro dagita at tao. Kat agnanayon ti kasta amade nga aramid da. Ay, anyan tula engen ti agbalin amasakbayan dagiti kakasta aparswa. Ay, mananggun daw ay da. Ay, nuapay mat, anagalis dagita iti pan nakabagiti lintag. Dumteng to ti aldaw dagita amanagdakdakes. Kukwa da ita. Ngam kukwa met ida ti lintag, inton dumteng ti gundaway. Ha? Ti cellphone nyo, Lola. Amang ano awag ti gayam yu di abroad. Sige ta sumbatak. Hello? Wen, anya ka din ti madamag? Anya?
Sige. Agyaman ak. Bye. Awan ka no tigas at nagitinadangkal mo, iho. Anya? Kasalutan, Lola. Apay nga naggidanda ng panaw ka data, Lola. Day tangarod ka. Unay mo't lang arudan tigas kasat na. Hindi pa'y ngamin nga ibagbagak nga agawin dan. Ngam kinay kayat nakit din tinag-TNT ijay. Anya? TNT da ka di pa'y aging gayeta, Lola? Uwan, iho. Saan damat ngamin ngay nasikaso nagitirumba nga si kaswanda. Ita, na ito'y tirigat na. Ta-TNT na pa'y lang aging gaita. Jomar, Huh? nadamag mo ka din tinapasamak kadagiti dadakkel ni Ramon? Apay ka di? Kasangsangpet ko ngamin anag gapoy di away. Masigurado. Masadutan ni Ramon nga agadal. Tanatay ka nun dagiti dadakkel na. Ha? Ti amana, wano ti inana tinatay. Naaksidente da nga agpadpada. Ha? Naipanda ka no iti ospital. Ngam, awan latta ka no. Ay sus, kaasimot ti gayon ta. Kaano nga tangay ama isang pati bangkay ta? Day tati saan tayo nga amo? Tati enti da ka no gayam ijay. Una yan. Kinay kayat di tinagtiinti. Ngam tindalan da iti legal. Tapno awan ko mati problema. Jakman amo. Kastamat timbagan ni Ramon, idi nagsabat kami ija tiyandaan. Ay, nalpasan ti klase ta. Inta ija balay da Ramon. Among ka di no sa dino ti balay da? Wen, amok. Ita ka din ti ipapanta? Wen ko ma. Inta met andi ngayon ah. Manungal daw ang naglangan. Amangan no sumadutan nga umay agadal. Tawanan dagiti dadakkel na. No kasta ti kunam. Di mapanta. Amangan no mapilpilitan ka met ako muyog kanyak. Saan? Ang awagak pa'y ni nanang. Ta ibagak ang maladawak nga agawid ita. Ibagak akadwa ka. Sige, tamangan no agdanagdangag paiso. Amangan no atapon lakid di mapukpukaw ka. Uwan no nakitaray ka. Ha? Asino kumamot ti pakitarayak ngay? Naimbag tayo may kayo agagayim ko. Nasakit na ito yung napasama. Pakirodom ti pakinaka mo gayem. Adda kami lang agagayim mo. Then, umay ka kumamot la agadal. At adda naawanan ti ganas kong agadal. Nalidaya ko na ita. Gayam. Talaga akas ta ti mariknam ita. Normal laang dayta. Ngam inton agbaligi kanto iti biyag. Saan to nakasta ti mariknam? Kasano ko mga agbaligi ak? Katawan matandag iti dadakal ko. Ika gumama agayam. Napimpintas si masakbayam. Naigaid mo ti agadal. Diyak pa mo ti aramida kita. Mariribukan ako na eh. May mayat sa numapan kalat ta agadal gayam. Tapno saan asayang ti aldaw nga aglabas. Naimbagman, tay mayo binisita ti apo, balasang ko. Maasi kami ngamin kankwana, nana. Nasingad agayam min ni Ramon. Kat, makipagladingit kami iti napasamak. Agyaman kami, balasang ko. Dakalakit di ti epekto na daytoy ka ni Ramon. Lakit di nana. Sapay agmay-may sa nga anak. Awan pa'y kabsat na. Awan nga rod. Kasanunto nga talaangan ti apok. No awanak tumutan. Saan kayo ko mga agsawi ti kasta, nana? Adayo pa'y ang mapasamak dayta. Nga masapul nga akseptaran tayon dagiti pasama kakasta basang. Kaya tayo manweno saan. Mapasamak dagiti banag adi tay pulos namnamaan. Husto kayo, nana.
Bilibak iti kinawada ti kapanunutan nyo. Manmano ti kasta. Ay, kaasimot ti gayam kan kaadalan ni Jomar. Naggiddan apimusay dagiti dadakkel na. Ay, awan nga raw. Nagkasang agpaisaw. At dada iti sabali apagilian tapno mangged. Ang kasjay moten tinapagtangda. Ay, kita man latibyagan niya. Adda nagasat, adda mo't agmalaas. Masapaw nga ikagumaan ti kaadalan ni Jomar ti agadal. Tapno may saganaan na, tinasayaat amasakbayan na. Ngam naibagamot ni Jomar, anasadot ka no nga agadal. Ay, masapol nga igad na ti agadal. Nang runa, tanatayan dagiti namnamaan na amang biyag kenkwana. When sapay awan kano ti ammo na nga aramiden at trabaho, tanarwam itinanam ay apanagbiag. Ado akal ding tinsangpet dagiti kakadwa. Imbag lang abasto, boss. Uray ka na yun tayo ngagparti. Mabalin lata. Nga mawan matapulos ti Ricardo dito'y hideout tayo. Sana parikot day ta, boss. Ado ti mula ti tao ijay patad. Adda nagmula iti sibuyas. Adda nagmula iti bawang kenlaya kas kada paminta. Ijay laangan ti mapanpagalaan. Naglaka solusyon. Anta kadimot nagmula iti bitsin? Ha? Maimula ka di matibitsin, boss. Kangkangag ko dahi ta sa ludsuda. Mabalin gayam nga imula tibitsin. Ang mga nupati asin, kat mabalin nga imula. Ing kayo nga roden mangala iti Ricardo. Tapno agparte tayon iti kalding. Boyong! Ing kayon! Mangparot kayo lata! Ha! Bingay tayo kadagiti nagmula! Ay, lakay. Nagbiit nga aglabas ti panawin. Ay, dandanin agturpos iti senior high ti anak ta. Uwan nga raw bakat. Nupadpadaanam, kasla nagbayag. Angam no di mo padpadaanan, kasla pagbit. Addan sa kanu maawat na apamadayaw. Ay, nasaririt ngamin ti anak ta. Iso maragsakan. Si kalaang ayat ti maragsakan bakat. Uray siyak mata. Ang makapagkuleyo nga ta ti anak ta. No isulakit di ti makaala iti kangatuan apamadayaw. Libre ka no ti tuition na iti college. Ay, sapay kumangarod ta iso ti kangatuan. Awan ngamin kwarta abus-busen ta no agadal iti kolehiyo. Into nagturpos tayo. Agtuloy kayo kaditi kolehiyo, gayam? No, mapagasatan ng valedictor yan. Agtuloy ang gayam. Sika ngay. Amumot ang nakapoy ti utak ko. No adal ti pagsasaritaan. Oray kasano kinakapsot ti may sa atao. No igaad na ti agadal. Agbaligilat ta, Ramon. Gagat lang kan anos ti kasapulan. Kasano? Kat sa anak mat ang nagagat? Kan awanan anos ko? Anya nga ro ti aramidam, no di kan agadal. Makamo ditan, no anya ti pangisadsadan kanyak ni gasat. Saan nakas tagayem? Masapol ada tayo mitlang ti mangbirok iti masakbayan tayo. Dandani ka nagturpos iti senior high, iho. Anya ka di akurso ti alaam. Jak pa mo, Lola? Awan pa'y napilik a kurso? Rumbang ko mga adan, tadandani ka kat nga ron agturpusan. Anya ayat ti kalaka na kurso, Lola? Amangan no narigat, kat sa anak tumat lang ang makaturpos. Saan ka ngamin nga agpanunot iti negatibo? Padasam pa'y asak ba'y asumuko ka. Di ka pa'y lanang rugrugi, ibagamon anarigat. Kasanon ngay, no awan ton pagsakarak.
Makasungbatak pa nga tayo iti exam. Agpanunot ka na imbagi ho. Si kamot laeng ti marigatan no awan adal mo. Nang runa no awanak ton. Ha? Di kaya agsawi ti kastalola. Diyak mo ti aramidak no awan kayon ton. Ngam awan ti tao abu matu dito irabaw ti daga. Uray saan mo akayat. Dumteng to ti panawan nga agmaymaysa ka. Isu nga iyunay-unay ko. Nga isaganam ti masakbayam. Masigurado kasi ka ti valedictorian inton agturpos tayo, Jomar. Ay, sigurado nga scholar kanto. Sapay ko ma. Day talang aminin ti remedyo. Tap na makapagtuloy ak. Awan mo't kwarta dagiti dadakkel ko. Awan dua asika. Tasika ti kalaingan iti klase tayo. Nadamag ko ti paborito da nga estudyante ti valedictorian. Taado ka no tinaitulong ti pamilya na iti pagadalan. Ha? Unfair mat no kasta. Saan ka di? Awan mabalin ko no kasta man ti mapasama. Adumot tin ti pasama ka kasta. Gaputa da na itulong ti may nga estudyante. Ison ti pagbalinin da a valedictorian. Awan ka di ti maaramidan tayo nga estudyante. May papan iti dayta abana. Kinasarita ni ma'am. Niloy da akaadalan ta. Agpayson sakat ti atap mo. Aniloy da ti valedictorian. Saan kat asika? Adda igam na akasla valedictory address. Kinasarita dakmat itay. Nakunada pa'y surprise to ka na. Ket agisagana kami iti valedictory wenno salutatory address. Apay nga minakasjay. Di da ibaga, no asino at talaga kada kayo ti valedictorian wenno salutatorian. Basta imbagada mo ta mangisaganak iti speech ko. Apay nga kasjay. Pinagsagana damat ni Loida. Denggan tatiyawag na. No sikat ti maawagan, kaawatan asikat ti salutatorian. Kat ni Loida ti valedictorian. Sapay la ko ma. Tas sikat ti valedictorian. Gayam. Awas salutatorian. At daytan. Asino nga ta ti makagunod iti kangatuan a pamadayaw. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Maudi nga angas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kenda ito yung estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.